والدعاء إلى دلالة الخير ابتغاء وجه الله مرضات قرب الثواب. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. قال المصنف الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين قال رضي الله تعالى عنكم السابع وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. متفق عليه. وفي رواية لمسلم حفت بدل حجبت وهو بمعناه أي بينه وبينها هذا الحجاب فإذا فعله دخلها. Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bil alamin di dalam kitab beliau Riyadhus Shalihin pada hadis yang ke-7. Dalam hadis yang ke-7 masih tentang bab mujahadah, bersungguh-sungguh kita dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa anhu dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, sahabat Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis, padahal sini masuk Islam sekitar 3 tahun sebelum wafat Rasulullah, sebelum wafatnya Nabi. Cuman paling banyak meriwayatkan hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di samping mendapatkan doa Nabi dan sidin selalu bersama-sama Nabi, termasuk Ashabus Suffah, ada bisi kerabat keluarga tinggal di Madinah bersama dengan baginda Rasulullah. Jadi Nabi makan juga Abu Hurairah. Dan sini ketujuh bertakun kepada Sayyidina Abu Bakar, kepada Sayyidina Umar, sahabat-sahabat Nabi yang lain tentang hadis-hadis Nabi. Sekali mendengar sini langsung hafal. Anhu dari Sayyidina Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia bersabda, hujibatin nar bisyahwat, didindingi, dihijab neraka itu dengan syahwat. Jadi ketika Allah Ta'ala menciptakan neraka, disuruh malaikat metih ke apa ini malaikat ujar para malaikat, ya Allah mun kene ngarinya beri takutan kadernya itu penang wani beparak pasti berataan menjauhi. Tapi ujar Allah Ta'ala ku kelilingin dengan syahwat, syahwat hendak berzina, syahwat berjudi, syahwat mabuk-mabukan, syahwat menjinit, syahwat menipu membunguli orang. Kayak apa? Amun kayak itu jar malaikat berataan berebut, berlomba-lomba. Sebab didindingi kada melihat dalamnya nih, melihat dindingnya tadi syahwat, kepuasan hawa nafsu. Lalu Allah Ta'ala menciptakan wahujibatil jannatu bil makarih, dan didindingi surga itu dengan segala yang dibenci. Allah menciptakan surga, tengok pang wahai malaikat, ma indahnya surga. Ini berebut tuh pang hambamu hendak memasukinya, berlomba-lomba. Karena surga itu apa? Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Surga itu mata kada pernah melihat, telinga kada pernah mendengar, nang kayak apa indahnya. Di dalamnya ada bidadari, fiha azwajum mutahharah, ada bidadari nang suci-suci. Cuman kayak apa? Tajri min tahtil anhar, mengalir sungai-sungai di bawahnya, kada tahu. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at, kada pernah dilihat mata dan kada pernah didengar telinga, wala khatara ala qalbi bashar, dan kada pernah terlintas di hati manusia. Membayangkan indahnya itu kita ada kawa. Amun kene ya Allah berebut tu pang hendak memasukinya. Tapi ujian Allah Ta'ala Pak, ku kelilingi dengan hal-hal yang dibenci. Disuruh puasa, disuruh azan subuh Allahu Akbar, hari hujan bangun sembahyang berjamaah. Awak untuk keuyuhan nih misalnya kepohomaan seharianan. Ini hari hujan bina dingin menggigil misalnya. Benyo pulang mencibuk, turun ke betang saling jauhan, benyo pandit. Salah-salah kada bangun subuh. Disuruh berzakat, disuruh puasa. Itu nang segala hal-hal nang dibenci. Disuruh hadir ke tempat pengajian, majelis taklim segala macam. Melihat dindingnya itu mungkin ini bilang awam orang hakun masuk.
disuruh berjihad, berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Surga dikelilingi dengan hal-hal yang dibenci, di dinding. Adapun neraka dikelilingi dengan syahwat hawa nafsu. Syahwat hawa nafsu. Jadi kada sampai seseorang kepada sesuatu melainkan melewati dindingnya tadi. Kalau inya kau melewati dinding surga, banyak menggawe taat, berhimat, beramal, dilawan hawa nafsu, terbuka tuh dinding surga tadi akan. Sebaliknya kalau orang menerobos dinding-dinding neraka, naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita karunia istiqamah dalam taat, mampu menembus dinding surga dan terhindar daripada kita menerobos dinding-dinding neraka. Wa fi riwayatin li Muslim, dan pada sebuah riwayat bagi Imam Muslim, huffat badal hujibat. Huffat sama aja maknanya, huwa bimakna dikelilingi, ay bainahu yaitu antaranya, wa bainaha dan antara surga, hadzal hijabu ini hijab. Fa idza ta'alahu, maka apabila memperbuat seseorang akan hijab tadi, digawinya syahwat, diperturutakan hawa nafsu, bejudikah, naudzubillah, bezinakah, mencuntan, membunguli orang, segala macam, maka gawian ng kanarakan ini pina cucuk tarus lawan liur. Lawan syahwat ada gawian ke surga ini berat menggawi. Berat benar kita hendak melakukan suatu amal, suatu ibadat itu macam-macam, kepala lah hanyut, napa-napa lah, urusan ini urusan itu, banyak sibuk, terhalangi kadang amunnya kada dilewani berat tuh bang. Amalan-amalan untuk menuju surga. Tapi kalau sudah talatih, tak biasa, nikmat. Ada ulama saaben malam beribadat, kada ada merasa lapah. Kayak apa ya resepnya pen ini, maka kau beribadat sama laman kada beuyuh-uyuhan. Ini ujar residen aku 20 tahun malatih. Berat manggewi. Cuman dikarasi 20 tahun tadi, 20 tahun berikutnya menikmati hajar residen. Amunnya kada tegawi, sedih asa gelisah. Tapi amun digawi tenang, tentram, asa bahagia. Kayak apa kita baca malaikat sestaman residen, misalnya guring sedikit, hawa nafsu dilawan, syahwat ditinggalkan, sampai subuh duduk di wasapan sampai timbul matahari. Amun kita kayak palih gitu, asa kada sanggup. Tapi karena sidin sudah terbiasa, jadi nikmat. Apapun kalau kita biasakan, kita biasakan kebaikan, jadi nikmat. Amun yang kita biasakan misalnya, ulun umpamanya maaf leh, kada bisa beruko, mencium berukunya aja kada nyaman. Mesa pertama ada katujuh, cuman julungi hator seben hari, kira-kira hari hujan gin menjadi warung tutup ya tunang atok, lampu pajih ini ulum mendengar kan ampun warung sumbeh yang kalanggar, harinya hujan marimis isa, warungnya tutup pulang lampu pajih, tok aja ada rukukah aja, yang nyata warung tutup ya tuh mencari rukuk, orangnya sumbeh yang dilanggar sampai kadang-kadang bagi ada rukukah. Itu saking sudah kayak itu pula kebaikan kalau pian terbiasa hari hujan, ada orang berkisah malam hari hujan jar malam tabila, malam Selasa tadi hendak kadano maghrib bolehkah kadakah bolehkah atau rusakan nak, saya tolak aja ke pengajian, alhamdulillah asa nikmat, rugi jangan kada datang aja sidin, pada hari hujan kawanan kada ada tolak terusan sidin. Ini sudah tak biasa. Cuman kita biasakan kadagen ujungnya kada belawasan. Jadi neraka dikelilingi dengan syahwat, sebaliknya surga dikelilingi dengan hal yang kada diketujui. Pian bersedekah pertama berat kadot. Cuman kalau terbiasa dengan hendak bersedekah, hendak menambahi terus, hari ini bersedekah 100, esok bisa 200, esok 300, tambah terusnya sudah lezat. Jadi fa'idha fa'alahu maka bil memperbuatnya dakhalah. As-saminu hadis yang ke-8 an Abi Abdullah Hudzaifah bin al-Yaman al-Ansari al-ma'rufi sahibi sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhuma qala صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة فقلت يركع عند المئة ثم مضى فقلت يصلي بها في ركعة فمضى فقلت يركع بها ثم افتتح النساء فقرأها ثم افتتح آل عمران فقرأها
يقرأ مترسلا إذا مر بآية فيها تسبيح سبح وإذا مر بسؤال سأل وإذا مر بتعوذ تعوذ ثم ركع فجعل يقول سبحان ربي العظيم فكان ركوعه نحوا من قيامه ثم قال سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد ثم قام قياما طويلا قريبا مما ركع ثم سجد وقال سبحان ربي الأعلى وكان سجوده قريبا من قيامه رواه مسلم. Al-Thaminu hadis yang ke-8 an Abi Abdullah Hudzaifah ibnil Yaman al-Ansari al-Ma'ruf sahibis Rasul, dari Abu Abdullah, abahnya Abdullah. Siapa? Hudzaifah ibnil Yaman al-Ansari, orang Ansar. Al-Ma'ruf yang dikenal sahibis Rasulillah, pemilik rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi para sahabat itu lain-lain diberikan Nabi ilmu, diberikan Nabi rahasia. Jadi ini Sayyidina Hudzaifah ibn Yaman termasuk pemegang rahasia Nabi khusus. Bahkan Sidin tahu tentang orang-orang munafik. Siapa nama munafik, siapa yang kada. Aku jadi Sidin Umar kalau ada orang meninggal di Madinahnya berkumpul antara orang mukmin. Kalau Yahudi ketahuan lawan orang munafik. Kalau ada orang meninggal dan di situ ada Hudzaifah ibn Yaman, Sidin kada umpat menyembah yang aku kada umpat juga. Berarti orang ini munafik tu jar. Ini tahu. Kalau Hudzaifah menyembah yang umpat juga. Sidin Umar rancak, wahai Hudzaifah, bujur-bujur nah. Pernahlah engkau mendengar Rasulullah menyebutkan si Umar ini munafik? Kada ada Hudzaifah. Alhamdulillah. Kayaknya betakun pulang. Bujur-bujur nah. Kalau ada pernah ikan mendengar diingat-ingat bang, Rasulullah menyebut si Umar munafik. Kadede aja, alhamdulillah. Kan kada tanang pada sini Umar ini termasuk sahabat nang dijamin Nabi 10 orang nang diantara dijanjikan Nabi sebagai ahli surga. Sidin merasa kalau Nabi pernah ada menyambat si Umar itu munafik, kadalah. Nggih. Sidin Hudzaifah tahu siapa orang-orang munafik. Kadede Allah Rasulullah kada nyambat pian munafik. Cuman pernah Sidin Umar tapak kalah lawan Hudzaifah. Hudzaifah kayak pegang besokan ini kayak asbahta. Ujar Hudzaifah asbahtu uhibbu al-kadhiba wa akrahu as-sidqa wa ana aghna min Allah. Ujar Sayyidina Hudzaifah, aku besokan ini ketujuh lawan dusta, benci kebenaran dan aku sugih pada Allah taala. Hudzaifah si Sayyidina Umar bujur-bujur. Nggih. Datang Sayyidina Ali, wahai Ali, ini Hudzaifah napa pi namanya nyalah kota kene kayak kabar besokan ini. Ujar Hudzaifah, aku cinta dusta, benci kebenaran dan aku lebih sugih daripada Allah taala. Abu juri sini Ali anak mana anak si Umar berkumpulat berdua ini. Nggih. Bujur. Maksudnya cinta dusta itu apa? Kita ini cinta dunia. Beratan kita ini cinta dunia kada. Pinando kalau habang lawan hijau. Berarti ada kecintaan lawan dunia kita ini. Istilahnya kita hakon belentak sampai maghrib biar sembahyang zuhur jamak takhir ke maghrib. Asal tuntung mengatam misalnya. Istilahnya berarti kita ini cinta dunia dan benci kebenaran. Kebenaran itu apa? Kematian. Kematian itu sesuatu yang benar. Siapa yang hakon disuruh milih mati wah ini karena kupit diupah pian 100 juta hakon lah. Parah ya gini kadin bawa kubur juga duitnya. Misalnya nih si ores gini kada hakon. Kita ini kematian benci kada ketujuh padahal itu sesuatu yang benar. Dan aku lebih kaya daripada Allah Taala. Itu aku bisi anak. Bisi abah, bisi mama. Allah Ta'ala kan bisi anak, kan bisi abah. Lam yalid wa lam yulad. Artinya Allah Maha Esa. Bukan berarti kita ini sugih pada Tuhan, keharatan. Itulah. Hudzaifah ibn Yaman radhiyallahu anhu maqala berkata, "Shallaitu ma'an Nabi, aku sembahyang bersama Rasul." Tapi jangan umpat-umpatan kayak itu kalau tersalah salah etikatnya hati. Sidin anunya sudah memang dalamnya. Sayyidina Umar bukannya kada ilim tahu, cuma Sayyidina Umar ini Sidin karena sebagai pemimpin harus menunjukkan syariat itu. Nahkum bil zawahir wallahi ta'ala sarair. Kita menghukumkan yang zahir, masalah urusan batin itu serahkan kepada Allah taala. Amun alimnya Sayyidina Umar ini orang alim benar. Bahkan jar Nabi kita seandainya ada orang yang diberi Allah ilham wahyu itu si Umar to. Cuman kada delegin ada Nabi. Sayyidina Umar ini firasat Sidin itu bilang kada melisit amun kayak ini kayak itu kayak itu. Nabi musyawarah pun banyak itu keputusan-keputusan sesuai dengan apa yang diisyaratkan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu.
Salatu ma'an Nabi, aku sembahyang beserta Nabi sallallahu alaihi wasallam data lailatin pada suatu malam, faftatahal baqarata, maka Nabi membaca surah Al-Baqarah. Sesurahan anu memulai alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Lalu jasa faqulta, kata yarka'u indal mi'ah, sudah lewat saya qulu sufa minan nasi ma'an qiblatihim allati kanu 'alaiha, sampai tika rusul dan seterusnya 100 ayat rukus aku Nabi ini nih. Geritik dalam hati. Tsumma madha, sekalinya kada baca terus. Faqultu yusalli biha fi rak'atin. Mungkin sidin membaca surah Baqarah ini sarakaat kalau pansurna al qawmil kafirin. Dikira Allahu Akbar. Saya mulai pulang surah. Sini disebutkan An-Nisa. Rajin kita baca Quran Al-Imran dahulu leh. Faqultu yarqau biha, mungkin tuntung Al-Baqarah ruku'. Sekalinya Pak, semaftatahan Nisa, Nabi membaca surah An-Nisa. Panjang pulang. Faqara'ah, maka membaca Nabi semaftataha Al-Imran, kemudian membaca surah Al-Imran. Baqarah 3 surah, bayangkan Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Kita 3 surah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas ini menggerunun belakang apa panjang-panjang aja. Maksudnya 3 surah suaranya yang panjang yang dibaca oleh Nabi kita. Membacanya pulang kalau bang laju cepat, ya qara' mutarassilan, membaca bertartil. Sidin pelan-pelan membacanya. Pelan-pelan. Tapi sidin sembahyang berdoa lawan Huzaifah. Amun kita sembahyang berjamaah orang banyak, apalagi jadi imam, itu kan dibedakan surah nang panjang-panjang aja Nabi nang kita kada tahu di belakang ini ada orang tuhaka, ada orang hendak bihira, ada orang nak ada hajat. Apalagi misalnya hari Jumat di masjid pasar, inggih hari pinamuro baca surah Jumu'ah belaguh pulang rumah kehujanan nang di luar menggerunom. Jangan kadang gitu aja. Qul ya alan qul huwallah misalnya nih, kasihan orang di luar pajang kehujanan. Amunnya hari santai biasa aja sabih itu sunat lawan hal ataka haditsul ghasyiyah itu disunatakan kan. Amunnya bepanas itu ada tahwe lagi. Tios anak bepanas hakon ke dalam. Sekali-kali hujan itu biar kasihan orang kalau kada tahan kehujanan. Mana tadi? Mungkin 100 ayat rukuk kada juga, sesurahan kada juga habis Al-Baqarah, An-Nisa, pulang Ali Imran. Baqarah maka Nabi baca Ali Imran tadi ya qara' mutarassilan, bacanya sinin pelan-pelan bertartil. Idza marra bi ayatin, apabila Nabi lewat dengan ayat fiha tasbihun, padanya tasbih. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzaban nar. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka. Tasbih, fasabbih bismi rabbikal azim. Misalnya subhana rabbil azim bihamdih. Kalau ada tasbih, bertasbih Nabi. Sabbih isma rabbikal a'la subhana rabbil a'la bihamdih. Wa idza marra bi su'alin sa'ala, dan apabila lewat disoalin dengan permintaan, Nabi meminta. Misalnya terbaca ayat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Diulang sidin dibaca. Bahkan guru kami sidin kalau ayat doa sidin kadang 3 kali diulangi sidin doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Hanya sambung sidin pulang. Diulang-ulang sidin doanya, apalagi dalam sembahyang doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa idza marra bi ta'awudzin, dan apabila dengan ta'awuz a'udzubillah, kisah neraka berlindung apa di dalam surah atau hadis fa ya'dzibuhullahu al-'adzabil akbar, Allah menyadzibkan azabil akbar misalnya, berlindung kepada Allah. Sama raka'a kemudian Nabi rukuk. Kalau ada doa meminta, kalau ada nang perlindungan berlindung. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyakkan membaca 3 surah nang panjang, Al-Baqarah, Al-Imran lawan An-Nisa. Kita dahuluan perguruan dalam tarawih itu sini parak 2 juz parak man, jadi malam 17 khataman. Itu pun ada di antara kawan menulis surat, guru Islah Habib minta tolong pian sembahyang tarawih kada terlalu panjang. Mungkin pian kuat, kami kada kuat kada dijawab sidin. Mungkin sidin malatihan murid nang manus toko purunan benar. Menulis surat. Nyembahna tentang pengajian ada pertanyaan lewat kertas saja sampai akalan sidin dibacakan sidin nang pian perlu dijawab sidin pian kada perlu lewat aja. Kadang-kadang kita ini asal takun aja cocok kada. Ada nang poron bajaman sidin mungkin melatih santri supaya terbiasa. Dan
Orang kampung siapa hendak umpat di situ, siapa hendak nang tahandap masjid lain ada. Banyak datangan orang nang hakon nang berdiri. Itu pulang bertuntung di sana mulai jam 9 sampai tarawih isyanya mulai. Azannya mulai waktu azan. Jangan azan jam 8, azan dahulu. Saja mungkin hanya harus membahyangan membaca ratib macam-macam, membaca subhanallah, subhanalhamdulillah diulang-ulang sampai jam 9 hanya mulai. Tuntungnya jam 11. Mungkin jam setengah 11 sudah tuntung tarawih. Cuman membaca syair-syair Allahumma salli wa sallim wa barik alaih sallallahu alaihi wasallam sambil dibagikan minuman anu aja bang kopi lawan banyu dingin. Cuman asa tenang, asa bahagia. Ada kami ini dan kawanan itu ada di antaranya Habib Alwi Al-Habsyi. Dia mana nih alalak. Bakurina sidin boleh kopi setermos jadi pinang ngantuk keluar dulu minum kopi masuk pulang. Ada kawan kami mengantuk. Jadi pas Pak Guru baca surah sajadah Allahu Akbar ada kawan ini rukuk. Baru rukuk tidak dikiranya tak lambat nih kalau rukuk pas rukuk sidin sami Allah berdiri. Bakaram kawan tadi pindah ke lain supan mengantuk dikira rukuk sidin. Pas tekan amun musim panas tak orang musim dingin itu pas pulang udaranya hampir matang katok-katok kita makan gencang ya tuh pulang. Jadi ini Nabi sidin sembahyang 3 surah. Berduaan aja bang sembahyang tah malam sembahyang sunat. Sayyidina Huzaifah 4 artinya sembahyang sunat walaupun kada disunatkan, kada disyariatkan berjamaah boleh. Kayak sembahyang hajat itu padahal kada ada syariatnya sembahyang hajat berjamaah. Cuman kita sudah terbiasa, emang ada di kitab sebagian badan khilaful aula menyalahin yang utama digawe sorangan. Cuman orang hendak memalaakan mudah-mudahan takabul hajat kami jar manyawi berjamaah. Dan berjamaahnya tasarah hajat tabilah kah. Hendak mbah magir kembali setengah malam kah. Cuman tengah malam orang kada ada tangan. Nggih. Itu. Kalau paguran siapa nih dahulu Guru Muhammad Nur. Jadi tapi imbe sidin guru ini malam ini kita bahjet maka 2 kali jadin apa tapi imbe padahal saya kong bisa tok bisa aja bagus ayo jangan ada apa-apa ya dinto. Jadi begini saya kong maghrib saya kong bisa artinya yang hajat itu tabil aja bisa hendak mbah maghrib bagus bisa hendak tengah malam bagus lagi waktu tahajud waktu dalam keadaan yang biar surangan menggawi seorang menggawi. Insyaallah mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian rukuk faja'ala yaqul maka mulailah Nabi membaca subhana rabbil azim bihamdih. Membaca subhana rabbil azim tadi subhana rabbil azim. Fakana ruku'uhu maka adalah rukuknya Nabi nahwan min qiyamih seumpama daripada berdirinya. Kayak sidin berdiri. Berdiri 3 surah rukuknya 3 kayak 3 surah tadi. Kayak apa? Panjangnya panat tupang pinggang. Maka untuk seharian di darat nih di pahamaan kayak itu pulang. Summa qala kemudian mana tadi? Summa qala kemudian mengatasi berdoa Nabi samiallahu liman hamidah. Allah mendengar bagi orang yang memujinya. Rabbana lakal hamdu. Ini Imam kita Syafi'i mengambil nang Rabbana lakal hamdu. Kalau nang di Makkah Rabbana walakal hamdu. Ada juga riwayat, cuma Imam kita Syafi'i ambil riwayat nang Rabbana lakal hamdu ini. Kalau mah ada nang Rabbana walakal hamdu, Rabbana kalau usah dihual. Kada jadi duit juga bahwa nak Rabbana lakal hamdu, Rabbana walakal hamdu. Cuman Imam kita Syafi'i ambil riwayat Rabbana lakal hamdu. Kada berbuat wow. Nang berbuat wow silakan toh. Kayak nang assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Itu kalau di kitab-kitab kan kada berbuat ya, sebagian ya ayyuhan nabi tasarah aja. Hendak kada berbuat ya biasanya assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Tsumma qama kemudian Nabi bangun berdiri pulang nih berdiri baca surah rakaat kedua. Lain rakaat kedua apa i'tidal. Tsumma qama kemudian Nabi kita berdiri qiyaman tawilan berdiri nang lama qariban mimma raka'a hampir daripada rukuknya juga. I'tidalnya aja sering lawasan. Ada kita pulang Allahu akbar sami Allahu akbar aja.
Ada Nabi angkat itu. Summa sajada, kemudian Nabi sujud. Faqala subhana rabbil a'la. Fakana sujuduh, maka adalah sujudnya qoriban min qiyamihi. Itu hampir daripada berdirinya tadi. Sujudnya ada pernah. Namun kita sujud kayak gini bisa terguling langsung. Bayangkan nih 3 surah. Anunya berdiri, itu rukuknya hampir kurang bisa sedikit. Tidaknya tak kurang sedikit, cuman masih panjang. Sujudnya pulang panjang kayak itu. Ini rawahu Muslim, hadis riwayat Imam Muslim. Cuman amun kita berjamaah itu kan kalau tasbih 3 kali aja diulang, jangan lebih. Kecuali sorangan hendak 5, hendak 7, hendak 9, terserah. Kalaunya Uwais Al-Qarani sidin tiap malam lain. Malam ini malam qiyam, khusus sidin memanjangkan baca ayat, panjang baca ayat. Rukuk santai, i'tidal biasa, sujud. Malam ini malam rukuk, baca ayat mungkin sadang. Karena rukuknya belawas sidin, belawas rukuk. Karena malam ini malam i'tidalnya lawas. Malam sujud, sujudnya nang lawas. Baca Fatihahnya, baca berdirinya, rukuk itunya biasa. Waktu sujud nang berendam tuh. Itu rawahu Muslim. Sebutin lagi ya. Atas an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lailatan fa atala al-qiyama hatta hamamtu bi amri su'in qila wa ma hamamta bihi qala hamamtu an ajlisa wa ada'ahu muttafaqun alaih. Yang ke-9 dari Sayyidina Abdullah Ibnu Mas'ud. Jadi kalaunya ada di dalam hadis Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, Ibnu Amr, itu awalnya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala. Ini tukang bawa sandal Nabi. Awak sidin halus berjaka berjalan gitu. Aja istilah kita menyambut kayak nang ditiup angin lagi anu nih kipas tarabang tiup angin jadi istilahnya saking halusnya awak sidin randah. Landau sidin gin halus benar. Besing gentong, besing payut di pohon ditawakan sahabat. Napa ganon je Nabi tertawaan? Itu ya Rasul landau Abdullah bin Mas'ud halus benar. Jangan dikira ujian Nabi walaupun landaunya halus tapi lebih berat daripada gunung Uhud. Nabi singgah sidin di majelis itu diambil sidin sandal Nabi dirasukakan sidin ke tangan sidin nasubalah nyubalah sandal Nabi. Makanya ujar siapa nih Syekh Yusuf An-Nabhani Sayyidah bin Mas'udin bi khidmatin alihi untung benar Sayyidina Abdullah bin Mas'ud kawa bakada membawakan sandal Nabi. Diambil diandak di pagelangan halus pagelangan sidin. Ada ku ini Syekh Yusuf An-Nabhani kada kawa cuma Syekh Yusuf An-Nabhani itu menggambar tarumpah Nabi. Ada kan rajin di kadang-kadang di kopiah besulam tarumpah Nabi. Aku jadi wa ana Mas'udun bi khidmati timsalan ni alihi. Aku kada kawas sudah ini membawakan sandal Nabi. Mudah-mudahan aku beruntung kawa bakada menggambarakan contoh sandal Nabi. Mulah gambarnya itu barang mudah-mudahan jadi parisai aja sidin. Nggih gambar tarumpah sandal junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud berkata, "Shallaitu ma'an nabiyyi." Aku sembahyang berserta nyaman sahabat, seikong umpat lawan Nabi beribadat, seikong umpat Nabi bakawan lawan Nabi. Han melihat kayak apa ibadat Nabi di malam hari, kayak apa sembahyang sidin, dia melihat langsung di belakang Rasulullah sembahyang. Shallaitu ma'an nabi, aku sembahyang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam lailatan pada suatu malam. Fa'atala al-qiyamah, maka Nabi kita memanjangkan berdiri berduaan aja. Jadi Nabi ini Abdullah bin Mas'ud ini kuat juga. Istilahnya tuh. Hatta hamamtu bi amri su'in, sehingga saking panjangnya ujar Abdullah bin Mas'ud hatta sehingga hamamtu aku mencita-cita bi amri su'in dengan perkara nang buruk. Apa? Nang buruk itu apa? Artinya aku jasidin qila dikata orang, wa ma hamamta biha, apa engkau cita-cita dengannya? Qala berkata Abdul hamamtu an ajlisa, aku mencita-cita bahwa aku dudukin, wa ada aku tinggalkan Nabi sudah. Sekala lawasan. Sahabat juga berencana, cuman kada digawe pang hendak aja. Artinya apa? Para sahabat nih nama anggap pada itu boleh aja jak hendak BMP atau istilahnya nih, cuman itu sesuatu yang tercela. Sesuatu yang tercela pada bagus kita. Makanya aku mencita-cita dengan sesuatu nang jahat, nang jahat menyalahi apa Rasulullah SAW, sesuatu hal yang tercela. Jadi Abdullah bin Mas'ud itu kuat dalam mengamalkan sunnah junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi
wa alihi washabbihi wasallam. Jadi di hadis ini jar ulama, jar Imam Ibnu Hajar pengarang kitab Fathul Bari nang rajin kalaunya orang tolak bala itu kitab Fathul Bari dibawa syarah Sahih Bukhari. Ini dalil menunjukkan atas pilihan Nabi ini memenyakan sembahyang, dan Abdullah bin Mas'ud orangnya kuat menjaga atas sunnah-sunnah Nabi kita Muhammad SAW. Dan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud kada mencita-citakan hendak berpisah mufarakah pada Nabi, melainkan merasa panjang pada biasa. Panjang pada biasa. Di samping di situ pula kita menyalahi imam adalah perbuatan nang kada baik, dianggap nang kada bagus. Banyak yang faedahnya para sahabat kada paham kada mengerti. Batakona Abdullah bin Mas'ud napa nang kau cita-cita pada Kang Sidin? Aku di sini hendak mufarakah. Anakku tinggalkan sudah Rasul saking panjangnya kada bang digawe sidin tetap sidin bersama junjungan Nabi kita rugi kada mempati Nabi dalam amal dan ibadatnya. Mudah-mudahan kita kada kawa itu sedikitnya barang kau meniru menggawe ibadat. Mudah-mudahan Allah berikan kita istiqamah dalam taat, dipanjangkan umur kita, disesatkan badan kita, dikabulkan hajat kita, dimurahkan rezeki kita yang halal, diberkahi, gampang dicari, gampang dibelanjakan di jalan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah jaga kita, keluarga kita, anak cucu kita daripada kejahatan zaman dan kejahatan zaman, dan mudah-mudahan Allah jadikan cucu kita orang saleh, banyak mata menyangkan hati berbakti, dan mudah-mudahan kelak kita diwafatkan dalam keadaan iman husnul khatimah, terkumpul dalam surganya Allah bersama junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rabbil alamin. Dan mudah-mudahan para saudara kita yang tertimpa musibah daerah Katingan, daerah mana lagi mengalami banjir, Allah berikan ketabahan, kekuatan, dan diganti dengan ganti yang lebih bagus. Semoga negara kita menjadi aman, damai, makmur, sentosa. Ini pernah banyak benar bala bencana. Mudah-mudahan pemimpin kita pemimpin yang adil, bijaksana, jangan sampai berlaku zalim, dan rakyat pun taat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kemakmuran akan merata dan keberkahan pun kita rasakan. Amin ya rabbil alamin. Tahalal minta ridha kepada sampian berataan wala hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم ومرضانا الصغار والأستاذنا ولمعلمنا ذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اخرجنا من ظلمة الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب العلم وزين بالأخلاق الحسنات والحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.